Assalamualaikum teman-teman. Nih, lihat hujan di hari Jumat ini sangat deras. Kebetulan hari ini saya mau naik gunung, tapi cuacanya seperti ini. Jadi saya mampir dulu di satu rumah warga. Kebetulan di sini saya berteduh. Anginnya deras sekali. Nah, nah. Teman-teman lihat videonya sampai akhir. Nah, kalau teman-teman pengen tahu, lokasinya ini berada di Kabupaten Serang. Ini cuacanya lumayan ekstrim, teman-teman. Terima kasih. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.